Słońce się już było przetaczało ku zachodowi, gdy wjechali w las. Mało wiele pogadywali, choć siedzieli w podle siebie na przednim siedzeniu. Czasem któreś zagadnęło jakim słowem, że to nieobyczajnie siedzieć jak te mruki, ale no tyle tego było, żeby śpik nie morzył i język nie zesechł. Boryna poganiał źródłkę, bo wolniła, że to już do pół boków spotniała z umęczenia i gorąca. Czasem pogwizdał a milczał i coś żuł, coś ważył w sobie, coś kalkulował, a często a niewidnie poglądał na starą, na jej suchą, kieby zblichowanego wosku twarz, całą w podłużnych bruzdach zastygłą. Poruszała bezzębnymi wargami, jakby się modliła po cichu, czasem pociągała czerwoną zapaskę bardziej na czoło, bo słońce świeciło prosto w oczy i siedziała nieruchomo. I no jej burę oczy gorzały. – A wykopaliście dajusz już, co? – zagadnął wreszcie. – A już ci, obrodziły latoś, nie zgorzej. – O, przychować będzie wam ałacniej. – Wsadziłam też wieprzka do karmika, bo w zapusty może się zdać. – Pewnie, pewnie. Mówiły, że Walek Rafałów przysyłał z wódką. – A nie on jeden, nie? Ale po próżnicy nogroż grosz tracą, nie dla takich jaguś moja. O nie, podniosła głowę i jastrzębimi oczami wpiła się w niego. Ale, Boryna, że człowiek był w latach niewicher żaden, to twarz pokazał zimną i spokojną, nie do rozeznania. Długo nie rzekli ni słowa, jakby się tą niemotą mocując ze sobą. Borynie niejako było zaczynać pierwszemu, bo jakże... W latach już był i gospodarz na całe lipce pierwszy. No i mógł to zaś tak prosto rzec, co mu się jaguś udała. Honor przecież swój miał i pomyślenie. Ale że krwie gorącej był z przyrodzenia, to, aż go złość podrywała, że musi tak baczyć na siebie, tak kołować, a zabiegać. Dominikowa przezierała go coś nieco i miarkowała zaś, co go tak markoci i rozbiera, ale ni słówkiem nie pomogła. I no raz wraz poglądała nań to w ten świat i te dalekości niebieskie, aż i rzekła niechcący. Gorąc ci taki, kiedy weżniwa, rzekliście, jakoż i tak było? Bo drogę otaczały potężne ściany boru, że żaden wiatr ni przewiew nijaki nie przedzierał się z pól, a słońce wisiało prosto nad głowami i tak dogrzewało, że rozprażone drzewa stały bez ruchu i omdlałe czuby pochylały nad drogą i tylko raz wraz puszczały bursztynowe igliwo, co koło spływało na drogę. Grzybny zapach bajorów i liścia dębowego aż wiercił w nozdrza. Wiecie, dziwno to mnie, a i drugim, że taki gospodarz, co to i pomyślenie nie byla, jakie ma, i gruntutela, i posłuchu narodu, kiej Wy, na ten przykład, a do urzędu ambitu nie macie. A utrafiliście, że ambitu nijakiego nie mam. A co mi po tym? tysem byłem bez tam tom dopłacił gotowym groszem. A com namarnował siebie i konisków, com się nakłyźnił i nabiegał, że i ten pies polowy nie więcej. A upadek w gospodarstwie był i marnacja, że ja, że mi moja nie dała dobrego słowa. O, miała i ona swój rozum. Urzędnikiem być zawsze to i honor jest i profit. Bóg zapłać. Strażnikowi się kłaniaj, i pisarza obłapiaj ze nogi i byle ciara co z urzędu też wielgi mi honor. Nie płacą podatków, moc się poprzowa. Wścieknie się pies, który weźmie kłonicą połbien, Kto winowaty, sołty zwinowaty. Dość trafu sołty zaściągają, ale jest profit. Dosyć ja pisarzowi i do powiatu nanosił i kur, i jajków, i gąskę niektórą. Prawdę mówicie, ale Pietrkowi coś w wójtostwo do Grdyki nie wraca. O nie, gruntu już dokupił i stodułkę dostawił, a konie ma, kiej te hamany. No już ci. I no nie wiada, co mu z tego zostanie, kiej się urząd skończy. Myślicie? Oczy swoje mam i miarkuje se Dufny ci on w siebie i z dobrodziejem koty drze, a że mu się darzy... To ino bez kobietę, on se wujtuje, ona w garści wszyć kodzieży. Milczeli znowu, spacież dobry. – A wy to nie poślecie z wódką, do której? – zapytała ostrożnie. – I nie biorą już ciągotki do kobiet, za starym. – No nie powiadajcie po próżnicę. I no ten stary, co się ruchać nie może, łyżki sam do gęby nie doniesie i na przypiecku se dochodzi. Widziałam, kiejście worek żyta nieśli. To no już ci, już ci żem w sobie krzepki jeszcze, ale która by ta poszła za mnie? Któren nie probant, Cowi? obaczycie. Nie, eee, to starym dzieci dorastają, a pierwszej z brzegu nie wezmę. Zróbcie jej no zapis, a i co najpierwsze się wama nie sprzeciwią, dla zapisu, kiej te świnie. Za tę morgę to i młódka najczystsza pójdzie choćby za tego dziada spod kościoła. A chłopy to zawianem nie patrzą, co nie odrzekł już, jeno skropił batem źrebicę, że ruszyła z miejsca galopem. Milczeli długo. Dopiero gdy wyjechali z lasu na pola między przydrożne topole, Boryna, który cały ten czas burzył się w sobie i przegryzał, wybuchnął. A na psy takie urządzenie we świecie za wszystko płać, choćby i za to dobre słowo. No. Źle jest, że i gorzej być nie było. Już nawet dzieci na ojców nastają. Po słuchu nie ma nijakiego, a wszystko się żrą ze sobą, kiej psy. Bo głupie. Nie baczą, że wszystkich jednako ta święta ziemia pokryje. Leda jeden albo drugi od ziemi odrósł, a już do ojców z pyskiem, co mu jego część dawali. Ze starszych się ino prześmiewają, ścier. We wsi im ciasno. porządki starym złe, ubieru nawet wstydzą się niektórzy. A to wszystko bez to, że Boga się nie boją. Bez to i nie bez to, a źle jest. Nie idzie na lepsze. Nie. Ma iść! O kto ich tak? Z niewoli. Kara boska, bo przyjdzie ta godzina sądu pana Jezusowego. Przyjdzie. Ale co się przydzi Narodu namarnuje tego. Nikt nie odbierze. Czasy takie, że lepiej co by mur przyszedł. Czasy juści, ale i ludzie są winne. A Kowal to co? A Wójt. Z dobrodziejem się drą, ludzi buntują, a tumanią, a głupie wierzą. Ech, ten kowal, to moja trucizna, chociaż ich zięć też. I tak se już społecznie wyrzekali na ten świat, poglądając na wieś, co była już coraz bliżej widna przez to pole. Pod cmentarzem czerwienił się już zdala rząd kobiet pochylonych i zasnutych delikatną mgłą dymów, a wkrótce i głuchy, monotonny trzepot miodlic jął raz wraz dopływać z powiewem, co się był podnosił z nizinnych łąk. Dobry czas na miodlenie. Zlezę przy nich, bo jest tam i Jaguś moja. No nic mi z drogi, to wasz podwieże. — O, dobrzyście, Macieju, że jaże mi dziwno — uśmiechnęła się chytrze. Skręcił stopolowej na polną dróżkę, co biegła do smentarnich wrót i podwiózł pod cmentarz, gdzie pod kamiennym szarym płotem w cieniu brzóz, klonów i tych krzyżów, co się z mogiłek pochylały ku polom, kilkanaście kobiet miądliło za wzięcie suchy len, aż mgła pyłów, Wisiała nad nimi, i długie włókna naczepiały się żółtych listków brzus i wisiały u czarnych ramion krzyżów. W podle, na prętach rozpiętych nad dołami, w których paliły się ognie, przesuszano len mokrawy jeszcze. Międlice ostro kłapały, aż cały rząd kobiet pochylał się ciągle w krótkich, a prędkich drganiach. I tylko coraz która się prostowała, roztrzepywała przygarść lnu z ostatnich paździerzy, zwijała ją w kukłę, libo w chochoła i rzucała na rozpostartą płachtę przed siebie. Słońce, że się już było przetoczyło nad lasy, świeciło im prosto w twarzy, ale nic to. Robota, śmiechy, wesołe słowa nie ustawały ani na to o czym mgnienie. Szczęść może na robotę! Zawołał Boryna do jagny, która miądliła z kraja zarno. W koszuli była ino, a w czerwonym wełniaku i w chustce na głowie odkurzył. Bóg zapłać, odrzuciła wesoło i modre, ogromne oczy podniosła na niego i uśmiech przeleciał przez jej urodną, opaloną twarz. Suchy, córuch, no co? pytała stara, obmacując obmiądlone garście. Suchy, kiej pieprz, ja że się łamię. Znowu spojrzała na starego z uśmiechem, aż ciarki przeszły po nim, że świstnął batem i odjechał. Ale raz wraz się obracał za nią, choć już widna nie była, bo jak żywa stała w oczach. O, dziełcha w sam raz, pomyślał.